Fáilte go dtí Chomórtas. Tá míad go léir anna gnóthach ag ollamhú de Chomórtas Peile na Gaeltachta 2024. Tá déanamh dasúna agus sa fearann anna gnóthach ag ollamhú an chlár clós nó I Páircí Cúna. Tá péint nó cur an ferganmh, tá cith nó agus cóiris isce nó cura sa seomra bléasta. Bhí gá géir mór leis seo agus beidh feabhas mór ar an clós nuair a bheidh de chursús an ollphobal agus an siopa go luath. Chomh maith leis sin, tá síolta nó cur síos ar an páirc tréanáil nó, Páirc Nóirí Thuma. Amníoch an páirc seo na níoch nóra tuis go raibh grá mór agus buint mór a céile Chomórtas. Bannach dé lé. Tá bailach for Chomórtas anna gnóthach ag ollamhú freisin. Tá siad ag péintáil, ag pláindáil, ag níomhphailí agus ag cinntiú nach bhfuil aon brús gur timpeall na háite. Tá muintir Chomórtas anna buíochtá don obardónach a duine síos. Sé seo an tarna uair an Chomórtas Peile agus is rud nach tag an timpeall rá vinnic is rud speisialta agus tá míad go léir treis beidh teiste timpeall tíre go dtí na Chomórtaí agsúil agus is cúis mórtas agus bródúing go mbeadh sé anseo agus go mimiad réig. Fáilte go dtí tuigim mar cú, tá sola de bliana agus tá míad súil go mór leis an Chomórtas agus tá anna áthas an gúilte an ságaing sa Martra agus treis de bliana tá me fágant an son beidh ógnas orm ag fágant a caiime sosfágant le an chlán. Seo é artaigh ansá I gcúla bhúcaigh an balla fearne is mó Chomórtas. Tá má bham Joan mar bhenantí agus san Chomórtas Peile na Gaeltachta beidh fearann am lán ag fanúntalsa. Tá clán mór a gcuin agus tá mí go léir sásta carúla mam an tuige chur an ard. Tá mé carúla nana agus granda. Tá mé tar éis se lán obair a dhéanamh an sástaigh agus tá nach mór gach éon seomra mar seomra lepa inis. Tá si bhíonna going sa gáirdín agus tá lepa chur isteach go gcéin chuma. Bhíonn mo gur thar Michael ag imirt le Chomórtas. Bhí bliain do chreise ag na lead seo. D'éirigh leo imirt I páirc an Crócaigh I craobh na hÉireann. Tá mí go léir anna bródúlas na lead. Bhí an ácáid áilmhúireann do bhalla bheag agus tá mí go léirigh tanú paciaigh leo agus iad ag imirt I le craobh an Chomórtas Peile an domhnach. Ní le cúpla seachtain fáca going, beidh ar an lí seachtain ibar, cíime sibh I Chomórtas. Tá míad ag súil go mór leis an Chomórtas agus na slúta chuig Chomórtas. Chomórtas a bú!